Hi ma'am, ngasi aina amuk thongjagadoriba si uti asangba thongmani ko. Uti asangba se matau karamna thongse haibado yengminarase. Aini heuri se pangkhokla ne sebot mana amani yawe. Pangkhokla si cooker sita hapchilani. Mahi yaudringaida hapchandoini ko. Hapsile asi pangkhokla hapa loiraba matungda aigi soda baikap morok hapkadabado hapani ado uti asangba thongbada lurise uti sangbada su natte uti thongbada lurise kaino se magi soda baikap thakpagi chang se khangdragadi uti se hawroidoineba chap charagadi uti se hawdoineba kanagumba kharana khanggyak yak pa leidana soda baikap thakpada thumgam thaksalle adaidi yaani hawroroi aduna uti thongbada khwaidagi maru oina lurise soda baikap thakpa heiradi uti thongba loi magi hapire loina to ai hapa loiramne mahi haijale to soda baikap aidi asi chang singai hape aigi hinjang sigi konagadaba sangdo koi mari khatan ahum khatane ba chadoise ahum do aina akoi ahum gi hinjang gi soda baikap hapa loi kre mahi hape sawalle otpirani marakta mu goro khabaina dum sawandoine sawalani hore pungtoi toi rakhine ba magi ko du timing do bo dum sawan birani mulakadawre ngaktang le di yarani oh si mulak pa timing ore to mulabani se si mulla toireba pangkhokla singje loina mangan bodi mapum khara yawbane hena phajabane loi pungtoi toidi uti mandabane ba uti asaubudo thangdabe aduga si sok tawini ko magi uti da hakadabado uti thongba sok tawbada thawngobada kaino hapiyo morok atekpa khara hapiyo uren uti thongbada manam nusinaba morok pudi hana thakredana uti thongbagi saugalakpada mayan loi hapsangredana ado morok atekpa kitang hapiyo ba thaw ngauba kanda ado horen amu uti da hapa kanda thonganda morok atekpagi manamdo nusinaba simulla kanda uti da haijanbirani uti da hapjanbirani aduga pokhairani si sawalaba matung sida ngaktang thum thakpire tu thum thae swai matangda loire uti thongba yamna laibani da mayam loire chabagi timing amu yausilake mayam chabadi uchararoike sinataba mathen ahauba ikoi meitei gi khuthong mayam thongjarake aigi channel asibu yengbiriba mayam pumnamakpu like subscribe amasung share tawbiramo aduga comment da mayamna apamba henjang mathen si thongbirao haibasu comment da haibiramo ai thongjarake aigi video sibu yengbiriba mayam pumnamak video ase nungai biragadi like subscribe amadi share tawbiramo ngasi mathen swai matang sida loisinjare mathangi video dang thengnarsko mayam bye bye